FPI iteka ryawe, iteka ryanje. Fraternité de Patriotes Ineza. Francis Rohero, umukuru w'umugambwe FPI, twagomba tubabaze utubazo. Kuva Uburundi bwikukiye, bwaraciye mu bihe bitandukanye vya politike kandi ibihe bitoroshe. Mwebwe nka FPI, umugambwe mushasha, muvyumva gute, mubisigura gute? No bifata ko ari mu Burundi canke no muri Afrika, ngerageje kugira kuko birasa. Igihe muri Afrika no mu Burundi mu myaka y'1960 abantu bariko bararondera kuja kwikukira, urubanza rwa mbere rwafashwe n'abasivile. Abo basivile baba n'abantu baba baciye ubwenge, bumva ko ibihugu vyoronka ingero kwikukira. Bamwe bari baciye za Buraya, bumva ibiriko birakorwa vy'ivyo bihe, ko ibihugu vya Afrika bikeneye kwikukira. Muri uwo mwanya nibo bagiye imbere, mugabo ukwikukira kubonetse, benshi ntivyaragamye, barishwe bazizwa ivyiyumviro vyabo, bavyizwa ubutwari bwabo. No mu Burundi niko vyabaye. Umuganwa Rudoviko abaragandagwe mu kanya gatonyi, abo bari kumwe baramusubirira, mugabo ntivyarama. Mu rugero rugira kabiri, tubona haje intwaro za gisirikare. Muri uwo mwanya ziba zigira ziti: "Ibitariko biragenda neza, reka tubikosore." Ni intwaro zakurikiranye gushika mu myaka ya 90, aho abanyaburaya bafata ingingo bakavuga bati: "Muri Afurika uno munsi ntihabe demokarasi." Demokarasi ikitirirwa gutora, naho abanyafurika tutaba twahinduye ingene tubona ibintu, ingene twiyumvira. Amatora acaba, hakagaruka abasivile gushasha baje bumva bati: "Turarekuriwe, reka tugire imigambwe tuje kwitoza." Abo nyene baza bafise ivyiyumviro, bagira bati: "Dukureho bimwe abasirikare bari bamazemo iminsi, tuzane bishasha." Bagaca batorwa. Vyarabaye mu Burundi no mu bindi bihugu vya Afrika. Ivyo biheze, duca tubona yuko batwara umwanya muto, bamwe n'abandi ntibavyumvikane, ko hagaca hasubira kuvuka intambara, hagaca ico gihe havuka imigwi igwana. Niko vyabaye mu bihugu bitandukanye, gushika aho hageraho tubona ko hari imigwi ihava itsinda ingwano, canke bagize ibiganiro hakagira umugwi umwe uza kuba imbere, uwo mugwi ugaca ujaho ugatwara. Nawo co kimwe na ca gihe c'igisirikare, bagira bati: "Dufise ububasha, dufise uburyo." Bumva ko nabo bafise za gisirikare. Uno munsi niho twari tugeze. FPI ije isanga ico kibazo kiruko.